Enw fi yw Caitlyn a fi'n gweithio am cyngor Sir Gaerfyrddin yn y sector hamdden. Fi yn cyrythwyydd gwasanaeth, so fi gweithio ar y front desk i just helpu pobl i defnyddio gwefan ni, achos mae rai pobl ddim yn deall fel i defnyddio fe. Hefyd, ni gyda app, so mae trial cyflwyno pobl i defnyddio'r app wedyn i bwcio sessions nhw. Gallu bod yn gwaith caled rai weithiau, ond pryd mae pobl yn gwybod mae'n neud y rwyddach a maen nhw'n gallu bwcio sessions nhw o flaen llaw wedyn. Fi hefyd wedyn yn delio gyda ymweliadau ar y ffôn a hefyd wyneb i wyneb. So dibynnu wedyn, rai weithiau ni'n cael complaints mewn, rai weithiau mae fe jyst i helpu nhw. Ni'n cael lot o problems weithiau gyda accounts pobl, so mae fe jyst helpu nhw a danfon nhw yn y lle iawn wedyn i ble mae eisiau nhw cael help. Wedyn rai weithiau wedyn mae mwy o pethau fel ateb e-bostiau a pethau fel yna wedyn. Fi wastad wedi bod cael diddordeb mewn chwaraeon, felly o fi moyn cael tro fi mewn y drws fel fi gweithio ar y desg nawr ond fi gobeithio i wneud mwy o cyrsiau. Fi ddim wedi bod yma ers Hydref a fi barod wedi wneud cwrs dysgu nofio. So bod fi gweithio ar y desg rhan fwyaf o'r amser, os fi moyn mwy o oriau neu os mae eisiau cyfer, ni fi gallu mynd ar ochr y pwll wedyn i dysgu nofio i plant. Fi gobeithio wedyn falle i wneud mwy o cwrsiau ffitrwydd. Fi wario pêl-drod mas o ysgol, felly i bod mewn yma. A hefyd fi gyda swydd dal mewn y cyngor yn y hamdden yn activity coach. So lot o cyfiau plant a wneud parties a pethau wedyn. So mae'n dda. I fod yn onest, oedd hwnna yn debyg i fi pryd ar ôl wneud lefel A yn ysgol. O fi ddim barod i mynd i y prifysgol, so'n siŵr os fi dal mynd i mynd. Ond o fi'n edrych rownd, gweld beth sy'n dod, mae'r cyngor yn lle dda i mynd, gan bod sawl department gyda nhw, bod ti'n mynd mewn i fel fi yn y hamdden, ond ti'n mynd mewn i admin a finance, ti'n mynd i dy beth ti'n moyn. Ond jyst edrych mas a gweld beth sy'n dod lan, trial am popeth, falle beth ti'n meddwl, fi ddim yn cael hwnna, ond os ti'n cael y trial, fi ti'n dod mewn, a wedyn fel fi wedi dechrau fan hyn, bod fi dal yn gweithio ar y desg, fi wedi gwneud cwrs, fi pigo lan oriau, so fi cael arian pob mis a fi cael beth fi moyn. Ydw, fi credu mae gallu bod siarad Cymraeg yn peth da iawn i cael. Yn wedi mynd am swyddi achos mae lot o'n gofyn nawr bod ti'n siarad Cymraeg. Gan bod, i fod yn onest, bydde fi'n gweud mae hanner o'r cwsmeriau fi'n delio gyda pob dydd yn siarad Cymraeg ni'n gofyn ydy ti'n siarad Cymraeg a ni'n cael y sgwrs wedyn yn Cymraeg. So fi credu bod gallu wneud hynna gyda nhw, y pethau i ti a hefyd wedyn am y cwsmeriau sy'n dod mewn a i cadw'r iaith yn mynd. Os fi'n dechrau gyda gwers dysgu nofio ta. So fi wedi gwneud level 1, ti'n gallu gwneud level 2, so mae'n mynd bellach wedyn. Ti'n gallu gwneud coaching hefyd, so falle dim mewn y cyngor, ond os ti'n cael hwnna, ti'n gallu mynd i clwb os ti'n gyda diddordeb yn nofio, ti'n gallu dysgu coaching neu ti'n gallu dysgu o rhywun sydd ddim yn gwybod. Ti'n gallu gwneud y lifeguard course hefyd, a gyda hwnna wedyn, gyda ni fan hyn, so ti'n gallu bod yn lifeguard, ond ti wedi gallu bod yn operational business, so just dan y deputy managers. So wedyn, ti'n gallu mynd lan, a wedyn, mae'n gallu mynd at i llawer o llefydd, yr un peth gyda gym wedyn, wneud y fitness courses, ti'n gwneud dosbarth pob dydd, a mae'n rhoi fwy o cyfle i ti wedyn. Bydde fi'n gweud, mae eisiau cael diddordeb mewn i ti joio. Ond ia, os mae rhywbeth ti'n joio, ti'n teimlo bod ti'n mynd i bod dda wneud a bod ti'n helpu pobl. Achos bod e'n hamdden, mae lot o pobl yn dod a dechrau mynd i'r gym neu dechrau nofio achos o'n nhw'n gwybod fel i wneud hynny neu yn moyn wneud e fwy. So i gweithio yma wedyn, mae rhaid i cael yr amser i pobl
a diddordeb am beth i'n neud mwyn i helpu nhw i dechrau nhw cael diddordeb newydd hefyd. Fi credu, do mewn a dim go beth ti'n mynd i delio gyda pob dydd. Rai gweithiau beth ti'n delio gyda llawer o complaint i do mewn, os mae rhywbeth i'n mynd o lle ar wefan. Ond wedyn rai gweithiau sy'n byd, a ti'n helpu llawer gyda gwersi nofio, jyst bwco nhw mewn, pobl yn dechrau newydd. Mis hyn, ni wedi cael promotion arno, so oedd September am ddim, neu Hydref wedyn am hanner pris. So oedd lot o just mynd dros hwnna, lot o gweithiau. Ond ie, dod mewn, dim gwybod beth ti'n mynd i dod mewn i. Mae fe rhywbeth, neu pob dydd yn gwahanol wedyn.